Sugra, sugra. Sugra jangan mangku. Niki nak, kénten niki mangku mara niki. Si mangku. Ini lah kedék tuh, kan? Gigi sekedék, Bu. Mendingan prit, prit. Jero Marni suksma. Arti apa? Si jatuh cinta ya Jero Marni. Aduh, nih misi bunga-bunga kéné nih. Kéné. Ah, apa nih? Belajar yang rajin ya. Mula modus sih kamu. Apa ben mati? Paku. Pegang mawarnya, tancapkan pakunya sebagai bentuk hatiku padamu. Si bisa kita. Mas, gimana? Pura Dalem Jangkung. Nggak tahu aku, Mas. Orang iki Bali, kata. Di Jawa, nenek, gitu. Orang Jawa, gimana, Mas? Ketika boleh makan terus. Ada apa jujuk ini? Ada jalan. Apa udah kena takon, eh? Takon, sing yang memunyi. Ada gitu? Ternyata batang takon. Emang lemah yang sebenarnya. Ada, Bin. Mara ketarang ilang pajengé di belakang tu. Pajeng gumi apa nih, luar biasa, suksma titiang niki. Polih galah ngaturang ayah ring Pura Dalem, tidak boleh menepati janji, langgar. Tapi yén orang niki pidan sekondén dadi pragina dini ngayah semalu. Astungkara hari ini polih ngaturang ayah malih niki. Ida Betara niki atlet renang ternyata. Madué kolam. Hebat. Ciri raga di Bali asal ba ngaturang ayah di pura madaging telaga, madaging taman, ya pasti demenin ujan. Itu adalah sumber berkah yang luar biasa yang harus kita terima. Pang sing raga berpikir, "Wih, udah ada ujanan." Buung ten arangé ten ada kéto. Sing ada né nak gelem ulian kena ujan, gelem tu ulian sing lapis ada. Kena ujan ke pilak bedik-bedik biasa. Kemudian cuma, mana nama ngencah, ngencah, malu ngencah. Ngencah lu. Nah, kalau dekat diki tumben lu parkir, sapan kan purné lewat, bro, lewat. Ada sing kan orang ngigel main. Akhirnya hari niki astungkara, dereng lantur titiang ngaturang rahajeng Galungan dan Kuningan, semeton umat sedharma yang berbahagia. Dumadak dumadik Galungan hari niki, tahun niki penuh berkah. Cak magenep tepukin di surat kabar. Galungan penampahan ketemu ngajak purnama nampah sing dadi. Wih, bingung masyarakat. Ada koné Galungan ketemu Nyepi, wah magenep. Di nasar Galungan ketemu Nyepi, kéngkén lo, ada ngegalung Nyepi tetepan. Wah, jumah jangé matakon, apa? Ngap, ngap, yén kayangné Galungan ketemu penampahan, apa, penampahan ketemu purnama, dadi nampah, dadi. Yén penampahan sing ketemu pipis, masa nampah. Terus ngidang melibé tu. Nah, yén ketemu ujan, lus. Tapi sing kéngkén, astungkara, jauhnya nyidang slamet, rahajeng rahayu, nunas berkah, nunas ica ring linggih Ida Betara. Pang onyo ajak seger, pang onyo ajak slamet, pang onyo nyidang ajak pakedék pakenyum. Nunas ica ring Ida Betara sareng sami. Wih. Tumben liwat di jalané hari raya dusun Galungan, biasanya tiang asal gue di Teluk Ontong Mas, Galungan, Penampahan, Galungan, Manis, Paing, tadi hari Sabtu libur. Mentek Tegal. Nani tumben nyemak gaé ngigel, kok di jalané ramé, milah ramé. Ih, tepuk nyam-nyaman, jengap, ngigel, ngigel. Bangli, ada taman timpal nelpon, jengap, ke Bangli, meperiksa. Periksa lah. Kenapa di Bangli itu diidentikan dengan nak butuh? Yang saya ngerti tuh. Padahal Bangli ini gumi yang luar biasa. Bangli niki gumi sugih. Ngelah danu, ngelah segara, segara di Batur ada, pelinggih segara danu, tongohé di Batur. Bangli, bang, air, li, song. Inilah song yéh. Makanya nyén jeng ngaturang sarén taun di seluruh jagat Bali, tangkil ring Bangli, ring Pura Ulun Danu, itu sebagai bentuk aliran sungainya memberikan kehidupan kepada seluruh umat manusia yang ada di dunia. Makanya ini ngomongan bang tuh, itu ngomongan yéh. Bang, bang gitu, misi ke yéh gitu. Asal ngomongan li, ngomongan song. Nak lu misi song, beli apa ya? Hah? Makanya hati-hati, mangkin niki tiang gelem sebenarnya uli dunia tuh. Gula-gula kan basangnya, ngarep céléng tuh. Meli di kuda meli céléng, ji 500 meli bé céléng. Cek isi duén, cara sepon céléngé jadi. Goréng semengan jaan, lepak ke kulkas pin mané, gua masak kayu. Apa bé nepuk kurnan cuma, asal tepuk kurnan ni muka kulkas kéné, cek langsung asam lambungnya menék. Tepuk semuné kok. Mudalan di pura désa dia kayak niki, Penampahan Kuningan, wih, puan men mesen. Pak, kebaya ané kuning beliang. Meli songket ané kuning, Pak, mengké ngerejang. Ngerejang ngerepotin nyai kaget lo. Kurang jangan nak mula soléh. Meli gebogan, meli buah bisa ji 5 tali itu berpikir. Jujur nih. Meli sandal ji 500 sing berpikir. Sing ngerti ya kok nanya. Ugané melasti betara pegat sandal Covid nih. Jeg buahné tuang sandalné jelep di keben. Amat soléh jelema tuh. Sandalné macelep di kebon. Adi sandalé celepang mahal, Pak. 500. Beli sandal mahal, lek-lek pegat kata dong. Oh, nak sandal juga bisa putus, Pak. Sama seperti cinta kita, putus nyambung gitu ya. Béh, bungut ya ini. Yén bo nyatuangan gitu lembut. Tapi jani élingang semeton Bali sareng sami, da takut mayadnya, da kimud mayadnya, apalagi berpikir jangan sampai penampilan jauh lebih mahal daripada yadnya yang kita bangun di kayangan. Ngetang, Bu. Nu kurenan jangin gitu tuh. Ajak ke peken, wih. Tapi kurenan jangin hebat, sakti. Beli sumaga dari durén. Beli juuk dari durén. Ngorin, "Ini, Bu, juuké, Bu." "Nah, nah, Pak, anggon durian kan gitu." Juuk dari durén. Sakti, Bu. Ini cara nyaman jangin Tompel nih, sakti luar biasa. Jelakon ini, Pel. Pel. Ambil sama gamel ngempu mana tuh. Sandal menék tuh. Ah, sandal menjek-jek ya metatat sandal ini. Liwat di malu gidak timpalnya sandal. Ring penambuh sanggar apa? Semara Wilis. Wilis artinya jek tahun 70. Apa artinya Semara Wilis? Hah? Rahayu. Terus bongan. Semara Wilis juara satu gong kebyar dewasa mewakili Probolinggo. Nama lagi? Dia bungut apa balik? Kayaknya gamelan khusus hari ini. Oh, mesti Santi nih. Sing apa nih? Dah, bagus ini, Tompel. Adi penyalat biasanya. Ini kemik-kemik gitu ini. Apa lah nama lu nih? Ini nyontek, ini nyontek. Seru ujian nasional nyontek aja. Apalah lagi orang belajar betunangan weh. Apalah malu, apalah. Itu ben mula, Gus. Nanging bikasné jelé. Kamu terlalu jujur sama aku. Aku bukan Cang berpikir né, né gedeg cang. Dari hati aja ngomong. Bikasné mula jelék. Yén sing ingetang Déwa Jana Agung di tuni besangsot. Yén sing ingetang cang mupah mai mulih cang. Polos kéto. Ujang ruwet-ruwet. Eh, ini sing cocok, Kék. Jadi sing cocok, bukan bangkiang itu. Sekéto yang Cina cenik. Ini kayak ini aja cang tuni. Ini aja sing cocok. Sing kéto lindungi nak nyongkok kenyang yang kéné nak sing baju mau apa sini? Bangké yang berdiri, berdiri. Kamu jangan malu kamu. Berdiri tidak apa-apa, jangan renguang nih kuluk beking nih. Biar aku selem, yang penting aku badang. Hei, karena lingsir-lingsir lah lagi selem nih, selem badang. Sing ngoyong, bo apal né naskahné, bo apal. Tenang, ke cida ci macam-macam. Ini kreativitas pemuda-pemudi luar biasa, tepuk tangan untuk Segegong lan Gerong dua ini. Lengeh ada Segegong. Tadi lengeh? Oh iya, matenda raga sing. Dengan kéto, Ngap. Bo nabuh tu negak uling awal sampai terakhir, ci pesu mahalo, ci pesu uling tuni, nemu begini, hargai mereka, pelajar masih jelema, wéh. Dini nak orang menghargai tu, ci ngawak-ngawak, ci ditu, ci kali pura né. Ada papat jenis pura ini dalam satu komunitas, inilah pura yang luar biasa, menjadi satu kesatuan, persatuan yang luar biasa. Apa maknanya dia ada papat di sini? Yé, pura dini, ada pura, anu dini. Dan kéto anu. Bingung. Wéh, do Pak Ico, Pak. Menghina, Pak. Ada Mama Dédé. Mama Dédé, eh? Kenapa kamu kok begini perutnya sekarang? Wih, di Ico kan ketunun nih makejaran. Tuh, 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 tuh. Bayang dulu nak makejaran. Jangan depan, ibu-ibu mau. Hébat puranya. Iya, hébat pura Dalem Tangaling. Pura Dalem Jawa, pura Penataran Agung, pura Panjenengan. Apa? Pura Dalem Tangaling kenapa dibuatkan di sini? Karena semua ada pegang. Sejarah apa yang lakon di Dawang, kan? Oh, karena cuma Eh, ini duén puri nih. Nah, kalau ada anu ni wilayah ni Banjar ada Dadia Puri. Dadia Puri. Ah, kalau dini tetama ni, kenapa dini tetama nang melingkar dan begitu iyehnya ngindar? Tadi bisa. Nah, tuh mau kenapa? Kenapa bisa ada papat pura di sini? Kenapa? Karena itulah sebabnya Ida di sini memiliki dealer yang besar. Dijo. Ida maraga Tuhan Yang Maha Esa. Dealer Yamaha, lé. Makanya ini konsep patuh cara di Mengwi Taman Ayun. Angkala ke taman, ini angkala ke apa, mesti linggah, cuma ini linggah ini luar biasa. Pemadegan Ida Betara Dalem Duki Muni. Oh. Gitu ngaé lah genah payogan. Payogan. Makanya konsep payogan itu konsep ngeraksa jiwa. Apa ya? Eh, orang ngorto itu. Isi mik ngorto. Hah? Eh, hah? Eh, itu mah iya kan? Eh, itu mah iya kan? Suara masuk ke mik, eh. Eh, Pak, ngilang, ngilang. Eh? Eh, ngilang, eh, lebong pada kau nih. Tante Yesi, Tante Yesi. Ente kampung ngerekam sekarang ya. Tadi cengking bangkiang kamu beri ke digrik itu. Caci Bang Walek beri ke digrik. Saya temannya aja Ibu Mama Dede. Sugra nggih menawi Ibu Dewa Ayu sami. Sira desa niki. Desa? Sao dah. Sira? Sao. Bu Jero. Bu Jero Marni. Becik-becik melinggih pang ten empak nika kursi. Melang rangane tepen kelangsah ya. Sang demen ya, apa nepunan lingsir sehat, demen jang tanggal ini luar biasa, dini Calonarang, tumben aku mangatur raya dini. Luar nih biasa, dajan biasa. Jadi dini manah nih maro ada numbin misi ulung hujan itu. Singken. Singken. Ngalih hujan nak di pura zaman pidan. Kenapa nan pidan nyembayangnya ngalih hujan? Ngalih pang kesuburan karena piodalan ataupun yadnya dilakukan adalah sebuah persembahan ketika hasil bumi sudah melimpah karena berkah daripada Ida Sang Hyang Widi Wasa dipersembahkanlah. Jani raga nasi ngalih hujannya pang nyak mentik konyangan. Makanya jadi inggih. Makanya apa aja tanam pang nyak mentik musim hujan. Musim hujan. Sing nanang jangan di musim hujan tanam cang. Jadi tanam sih. Mati dah. Oh, mati menanam cocok. Tanam begitu mati bulan pitung dina dengokin musim hujan, ada sing mentik gitu. Kadang cindeng, dia kan nanang. Lemah-lemah sih, kemudian nanang sih kayak orang Cimentik. Nyu nawang yang tanam nyak mentik nanangnya. Sing keto pelajin mati kalau udah sing ngawak-ngawak matur ini. Nak Pradewa, Pragusti, Déwa Agung liu dini, mesor singgih nak matur dini tawang jing. Jauh cing ngomong nih. Dah awak ke ban cing ngomong. Sini singgih mesugra titiang tawang. Mara melajah bin gerong itu. Jani lagi anak bu pentas nih. Oke. Yén gek latihan munyi meceleh. Jani. Ya mula do latihan mau di belakang lah. Iraga sareng sami. Kena bungut dia apa balik naik? Munyi dia di nahan. Dia lagi gok. Udah keto aja gerong. Aja ngotong mundur kan si mending noleh, Cak. Menyeramkan bungut sih. Katanya di Betara dalam beda bulu. Si mending noleh. Ya, latihan semangat bagus. Ini sudah SMA apa SMP? Apa? Eh, sang sing metakon. Sang sing nyak, jak moni-moni nih, jeneng jauh lebih kasar orang jelek. Ini yang ini botol ke sombong. Ini banite, jangan, wow, dori, nah. Udah gitu, udah gitu, biasa nih begitu. Iya. Ajak dulu, dulu, nah, jangan. Wow, ci janji ci ke mana? Mbeh, mbeh ngusul. Eh, sekarang kelas berapa? TK. Tadi belum mabulu ya? Masih TK, kalau lihat aku di rumah TK. Mana, mana? Aku kok belum mabulu? Hati lamis kene. Nah, serius, jangan bohong kamu. Apa nih mabulu? Nanti kamu bilang TK, kamu sudah biasa itu mekelecotan itu. Dah serius. Dah kelas berapa? Mau kuliah. Ada. Cuma dia ngadok ini, takonan TK kono, PAUD gitu. Aduh, pin buan. Sugih, sugih. Cuma itu, cuma cang ada gitu. Eh, iya. Terus nak takonan, TK apa sudah kuliah? Iya, ada sugih. Akhirnya sugih menggenep beli aja. Banyak, Jang. Apa dia? Lemu wadah. Emang bangsat. Demen aja mau di Bali sengsara, oh. Sing demen. Saling mendoakan ya, raga hidup tuh saling mendoakan. Kok penting hidup, kemudian ke muspa ke pura. Apa tunas pada di pura? Biasa tunas ke pura itu pang kerayuan jagat tunas, eh. Pang onyang masyarakat Bali dadi sugih, pang onyang masyarakat Bali dadi damai. Benjang urusan iban jagat tunasan. Ini yang iban juga nih. Mana lain tunasan ibu sing selamat lantas. Ibu tunas. Ini nawang hidup. Ada sing nawang hidup, telu sing nawang dadi gedé di gumi nawang iki. Apa? Eh, rahasia gumi itu telu sing nawang. Kelahiran, ada madan soda kematian. Adi sing nawang kelahiran. Boten jodoh. Kelahiran pidan sing nawang, benan sing nawang ada nang lahir. Ah, tawang ukuran jangan bin mani kene melahirkan. Bin mani melahirkan jam kuda. Jam 9 kene. Menit ke kuda. Sing nawang dokter takon. Detik ke kuda. Sing nawang. Orin dokter main takon sekan ke kuda. Dia orin dokter main, dokter sing main. Makanya pelajaran masih sing ada nang kita nentuan kelahiran. Ci tawang ci. Ija. Hah? Panak ci lekan. Rumah sakit. Oh, nuk san panak ci. Panak ci lekan. Di bandara. Di bandara? Ada konin gitu. Nah, istri saya, tenang Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban, gitu, ke Tuban. Ayolah, ayo. Aduh, dia mau beler kene, nah. Maksudnya keluar air ke Tuban. Keto, Bu Jero Marni. Apa sih garakan? Pasti ada Mani, ingat tuh ciang ke ragan. Orang bungut benyah terus sama. Oh, berarti pertama. Kelahiran sing ngidang menentukan. Yang nomor dua. Yang kedua kematian. Ini ada ngidang menentukan kematian. Matian. Hari ipi gedé anu no uang gedé gaga. Wéh, gedé. Mani ajang dan mani ini mati. Aja sih panjang itu beda. Engkén. Hari ipi ini jak morto, jok bijok nih jok langsung hidup binu. Lebih mani ini malah mati. Ini kan dari morto. Kéng, kéng, kéng. Membaban ki mati, mati ini sing tawang. Sing tawang aja. Tuh kematian sing tawang, jodoh sing tawang. Liu nak matunang kadi 10 tahun nak matunang karuan sing nganten, mara ketemu nak bisa dot nganten. Angkala orang telu rahasia hidup sing tawang, kawan ji, angkala dawa ke bagi. Pat, pat. Ripat orang ji. Ngentut sing tawang. Ya ngentut. Iya. Di Jawa minuman gitu tuh. Jangan coba, coba. Jangan. Rasa apa nih? Rasa apa nih? Rasa darung. Wah, jadi ngelana besik, nyumpin tengah jua. Saya taruh dulu. Gila mau gelem sih. Cigel. Bocah. Nah, kalau gitu tuh awak rago. Oh, berarti telu tuh sing ngidang nebak. Telu tuh sing ngidang nebak, nah, kalau do rago mapi-mapi dari lemo, do ngaku-ngaku paling ririh, angkala mapan hidup manusia na sing tawang, yén nu ada manusia di atas langit masih ada langit, tuh ada manusia. Oh gitu. Di atas langit ada langit, di atas langit ada langit, di atas langitnya langit, ada langit lagi. Berarti di atasnya ada langit-langit. Bisa aja. Eh, jit aman. Sakit senep tuh ngomong. Biasa, jit. Otak sih sing kena uji apa, eh? Apa kan ngunci otak gitu, nah? Otak campur lo. Berpikir, nanggon, eh, berpikir. Memang ini sih berpikir aja, Cang. Ih, berpikir, Cang, ngomong, kalau kena macam otak, Cing. Cang, memang ini sih berpikir nih. Oh, jero mangku don nglawan kesaktian nih. Nih. Pintu jadi lampu gitu. Jek mangku nih. Cek luwung gaya raga. Sugra, sugra. Sugra jangan mangku. Niki nak, kénten niki mangku mara niki. Si mangku. Ini lah gedé tuh, dah. Gigi segede, Bu. Bedéné pri, pri. Jero Marni suksma. Arti apa? Si jatuh cinta ya Jero Marni. Yo, coba gue tawang kan. Mula dini nah, yé, ramah-ramah. Dijo ci bin ngalih penyanggra luar biasa pecalang ini ramah. Ané ngurusang parkir kan nak bulé, Sa. Nak bulé? Mister Johan. Johan ini? Johan kan itu. Sekedar macam. Sing, maksudnya bok karena ada Johan. Bok, bok medal liu. Aja no. Nah, dini pidan nang bulan ngodang nih. Ngodang nih numun nih, jangan jadi absik. Cepuk modal. Berarti Betara ini kayaknya, yo. Berarti yang mesti Betara ini tegul. Cepuk, puja wali ini bocor. Oh, ada. Masa ini ada yang ngomong. Oh, kan ini. Sing mau modalnya pidan. Itu baru udah dempet. Pidan. Pidan nggak pulang modalin. Tapi ini Betara man santai gini. Jadi cepuk nih, mendekat Betara. Lengan cepuk kalau modalin. Sai modalin nanti cepuk nanti. Sai modalin, jani modalin bina bulan, bina modalin, sai tu. Ni cepok jani modalin bina bulan. Jani mah cepok ke babat. Nah! Ini yang kucit ni ngorin celep ya. Ini juga ngorin besu. Saya ada. Mulai kelek ci besu. Biasa kan ini kan. Biasa tu nyi ci ngorin besu. Saya tahu. Mulai kelek besu. Saya biasa kan. Biasa ngengem. Biasa besu. Eh, lek ci besu ya. Ada nyi ngorin. Waduh, nih, cek misi bunga-bunga kéné nih. Kéné. Ah, apa nih? Belajar yang rajin ya. Eh, mula modus sih ngomong, eh. Apa ben mati? Paku. Pegang mawarnya, tancapkan pakunya sebagai bentuk hatiku padamu. Sing bisa kita? Sing bisa. Ini kembang rampe untuk yang PAUD. Kembangkan hatimu untuk aku. Ya. Siapa? Siapa? Apa ya kalau Yo, né ugal né. Wih, matato, matato. Jero, jero, tiang macano. Né matato, matato tiang. Ajar. Ini tahu kamu kenapa kemit ini kuning? Kenapa? Karena dia tidak merah. Oh, ini cang basa stres sih, ben buduhan. Si Jero Mangku, bayuh jebos. Ini saya ngerti. Adakah mider merah? Adakah mider merah? Kuning ada? Kuning, kuning merah. Ada oranye ada ini. Kenapa bisa oranye dan kuning? Kenapa? Tidak merah. Kenapa? Karena mider memang ditakdirkan kuning dan oranye. Makanya itulah bagaimana terjadi. Eh, né mara nak gelem né. Gelem mau sing nyambung-nyambung, bah tepuk tangan. Kenapa? Ya, simpan itu bunga mawarnya ya, catat nomor BH-ku ya. Nomor apa tadi itu? WA. BH udah, Ci. Kita sudah punya grup WA bertiga. Waduh, ageng. Ya, ada apa-apa. Jadi, jadi, jadi. Jang, oh, sing ketemu siapa? Jangan, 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 jangan. Kembalian. Kembalian, Win. Ces, sopo? Mak, mak, kéngkén ané. Ngigel, ngigel. Oh, tawang. Segegong nak belatihan. Né, gero pengapalan. Oh. Belatihan maro. Pasti ci gén gending. Beli-beli sakit, bungut beli cupit. Gitu aja. Eh, ngaku kamu. Eh. Atiku manis, di depan. Apa? Atiku manis. Gitu sih. Iya. Na, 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 na. Gending, Ci, iya, sekonen si gending, iya, gending malu. Ci kan apal gending, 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 gending. Udah ulik lah. Udah, udah, udah. Di jepulan sing kena ulik, ibi. Ngelabang. Apa tuh, Dek? Nih, kan? Di jepulan sing kena ulik, ibi. Ngelabang. Jagati. Gitu sih. Di jebulane sing kena uli ibi. Ah. Jo aja lah. Kau pejalane jogati gitu. Di jebulane sing kena uli ibi, pejalane jogati. Terus sing magending adane, ngendut adane. Masih bisa magending, udah, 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 gerong aja. Eh, iya, ngapain, ngapain? Ngigel, Cing. Nah, nah, ngigel, nih. Nah, nah, nih. Tidak salah. Ngigel, eh. Nah, cibo ngigel. Bo. Nah, cibo. Bo. Nah. Ngigel, eh. Cibo. Bo. Nah, cibo. Bo. Nah. Ngigel. Nah. Oh. Nah, nah, terus ngigel. Cibo. Bo. Nah. Nah. Eh. Nah. Eh, ngigel. Nah. Ngigel, Bo. Sing ngigel, sing ngigel, sing ngigel. Mari, ngigel. Apa ibu? Cang sing ngerti apa demen nyaci. Sing mau buduh-buduh kéné koné demen. Apa demen naé? Apa? Ngigel, boy. Nah, ci lemat cerewet, ci tuyul lemat, ci. Lu, ci, lu, ci tuyul, ci mati. Apa masalah? Nah, nah, uyut oré nengil, bukan nengil oré uyut. Wéh, ci ujang nengil, cerewet nggak, ci? Mikir ada nih. Eh, jeta man. Wah. Ngigel, ngigel. Nah, nah, oh, orang, nah, begong, Api, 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 api. Oh. Hah? Pak, da kosok. Kedék dadi da né kosok. Belus dadi. Tukang jengkol cang melukat di belakang. Tika ngrangga apa mondrés? Bahagia. Oh, jero, ampura né. Né otak. Sing kéngkén, ganteng. Mabunuh soroh matatungan. Sing kéngkén. Aksesoris apa dari artistik? Aksesoris. Apa dari artistik? Apa? Artistik. Artistik. Apa artistik? Artistik. Artistik bagian daripada. Kan kenapa ada melukis? Oh, kamu tato, tato orang. Kan melukis ini, dong. Kenapa itu bisa melukis? Karena dia memang dilukis tangannya, sehingga tangannya dilukis itu. Sehingga dia kalah itu, melukis tangannya. Ya bisa, cang liak cetik sana sih ya dua nih. Enggak. Cetik sana sih. Sama biasa sama cetik. Itu sih biasa sama cetik. Nek, lu ada bisa cetik babi mah, cetik ayam mah. Eh, itu setik adané ya, cetik itu racun. Aduh, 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 aduh. Di dalam, boy. Wah, cerewet lo, pada Ci. Cengil Ci, Ci. Milu, milu. Nah, itu coba cerewet, Ci. Itu maksudnya apa aja? Apa? Oke. Ya, sebenarnya, Ci, ada, Ci, ada. Nih, nih, apa biyen? Ini ngigel aja. Nah. Nah, nah, kok ngigel? Ngigel, ngigel. Ngigel. Cang sing balik. Ih, cang apa, Ci? Eh, bikas belah-belah. Apa? Denang-denang ya, ha? Kamu lagi. Tahu kamu nih. Rusak, Bo. Yuk, nunas, nggih. Kok apa ada saka gong lagi? Né, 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 lu, né, lu, né, lu, né, lu. Sing, né, saka gong apa ada? Ih, sorry. Rahayu. Lain saka gongé sanggar. Dia orang rahayu né lihat kedék, nah, gugu jangan. Jadi nunas ring saka gong rahayu. Rilis. Saka gong. Oh, Wilis. Duh, ya, abis beli besi. Depan, depan. Oke, ini ngoyong. Ah, yang penting koné kan cukup, cukup. Dia putih kan, Bin? Duduk kudip, lima duduk kudip. Getap cang muncul jeriji. Pang sing idak putih-putih mixer. Oke, tidak unas, ring. Getap cekek. Saka gong rahayu. Saka gong sanggar Segara Wilis. Kalau tak gua rahayu. Tidak unas, ring, saka gong, Semara Wilis. Semara. Semara Wilis. Mari. Mari, mari. Semara Wilis, mana ledang megambar. Siap, ya. Eh, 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 tumben, nemu nama tato kesiap. Amin. Ngigel. Oh. Jadi, ah, siapa? Memang gedé punya nih. Beli sokir. Béh, iya, ora aman. Dadi manusa. Satwa raja sawas. Presiden siap. Ini tuh bicara jet siap itu aja. Berarti Oh, nawang titiang semeton sareng sami, titiang mapakéling jebos, sira menemukan cedok ring kamar mandi. Cicing dia. Pada ci lacur ci kuminan ini. Ci, dana mayah kumin cedok. Ah, dia pun sing nawang apa nang itu, WC, lampu sing misi, ya sing misi. Akhirnya ngencok di sisi WC. Ah, cek, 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 adi sing nggak buka. Nak, nak, ini dong gua. Sama kunci ya, dong. Apa? Kamar mandi ya. Ijo. Itu, Pak. Kan ibu dong apa kuncinya, makanya kan. Ini mangku kerau. Nah, sing kéngkén kan, suba ada di mana, di mana tuh ya? Terus terang, paling kali pura sih. Jadi paling Ah, luar pernah aja sih. Oh, beda di lapangan Bang Lia, biar Bang Lu. Apa kucing main sing nang mau beda? Iya, motor. Sing nang motor? Ah, motor. Motor apa? Motor. Depan memek ada. Depan memek enggak? Nih, ini cilik, ini jangan pada. Pasio. Oh, mau pasio, nih, nih, apa namanya? Pasio, dah, ini pasio. Pegang, pegang. Yang mau beli masih. Masa? Dia cik udah beli. Pasio beli enam kuami dulu. Ada bisa kuang? Pasio dong. Maksud chicken? Ada enam lu kuami dulu. Sing pangsio. Pasio pojok. Ini pojok motor. Apa, apa udah kasih siapa? Oh, ngebut sih, baik. Terus lek gitu motor. Mana? Motor kebelan segini. Rak selek lagi. Wih, hebat. Motor selek. Wih, hebat. Motor selek ya. Oh, udah belum motor dia. Rak dulu, rak dulu. Tadi kita nyalip. Motor parkir sebelah. Mesti ngebut balap begini. Ah, mungkin motor. Yang parkir dongkang ya nyalip. Tidak, saya. Tadi sih. Bukan sih, tidak nyalip. Tadi sih. Liles ban motor mati ya. Mau kena main liwat, mau ring dia pura, pura langgar. Pura, pasti. Pura apa? Pura langgar. Yang di lampu merah salah banget. Pura kon ngigel itu. Jadi gitu. Kamu sudah melanggar lampu merah. Kamu ngigel di sini saja. Pura langgar. Dalam langgar. Pura dalam Jawa. Dalam Jawa. Dalam Jawa. Kenapa? Padahal di Bali tadi di Jawa nih kan. Iya. Oh. Makanya sampai Kiri balik, Ki. Gede aja lu aja. Oke, oke. Adi di Jawa, padahal Jawa peseng nih. Adi di Bali gitu. Oh, kan tuh di apa dia? Di, Ini Cin, nih. Jalan Bali. Sing, sing, sing. Susut. Nah, yang jalan, jalan, jalan. Petigau, petigau. Sing, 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 sing. Salau. Sing, apa dia? Leleh. Sing, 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 sing. Jalan aspal. Ah, jalan aspal. Oh, ini pasang, pasang. Dua, Bu. Waktu bungut nih. Bener ya, lu jalan aspal berangkat, Bu. Oh, jalan aspal, kenapa? Mas, di mana? Pura dalam Jawa itu. Nggak tahu aku, Mas. Orang iki Bali, kata. Di Jawa, nenek, gitu. Orang Jawa, gimana, Mas? Ketika boleh makan terus. Ada apa jujuk ini? Ada, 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 ada. Apa, ada, ada, takon, eh? Takon, sing apa munyi? Ada gitu? Ternyata batang takon. Yang lemah yang sebenarnya. Sing, nggih. Beletan bungut. Bungut apa selatan gigi gitu lah. Bungut selatan. Bungut selatan. Ada bungut selatan. Ini mana selatan? Siwa omong aja ilmu kritis. Sing ngerti jam ya. Aja bungut selatan. Apa mau bilang? Bungut tuh selatan gigi cang tulang. Ada, aduh. Gue minta potong sing yang kan, Bang. Ternyata ngidang jelek lah ini. Boleh Ya, mundur ngidang, main. Ya, mobil sing, mobil jo parkir. Itu dulu, dong, parkir. Hah? Itu sing jalan itu. Tapi jam motor jam jalan mesra. Boleh gitu? Tapi kuat kat ini, Mas. Ternyata di ini pura dalam Jawa, pura dalam Melanggar. Kabupaten Bangli, ini Kecamatan Susut. Iya, itu meninggal. Di Jogja, Kecamatan Susut. Apa sebenarnya? Kecamatan Bombang. Desa Bunutin, Kecamatan Bangli. Banjar, Badio, Puri. Ada Badio Puri. Sutonang desa we Bunutin. Bunutin. Kecamatan Bangli. Kabupaten Bangli. Bangli. Tahu mana? Provinsi. Bali United. Aja liwat yang lah Bali. United tuh, unity artinya kesatuan. Aja liwat. Aku tahu aja bahasa Inggris sih sok-sok aja. Kumi Bangli, kumi maju baru sadar dan tawang, ya. Tawang baju ini sok bahasa Inggris. Tapi sih. Aku tahu aja bahasa Inggris. Bahasa Inggris, ngorte, Mas. Gimana sih, Wan? Cang di 3 tahun magaé di restoran. Masa? Oh, di resepsionis bagian cook. Yé? Di resepsionis. Eh, resepsionis depan, cook belakang. Cang di resepsionis bagian cook. Adi bisa kéto? Misal ada tamu teka kéné. Sing resepsionis di depan. Rekam salah. Cang uli cenik gua biasa balik film Cina, ini judulnya bahasa Inggris tuh. Film apa? Film Wahida Snake Legend. Film apa tuh? Ular putih. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Ada. Oke nih. Bobrik merkak. Iya. Eh, cike, wah, sing ulung, naik. Tapi ada udah mau kéné, nah. Siapa? Rencana kita tomplok kan. Sudah Valentino, sorry ya. Angkala cara jani dawang, Panji. Dija ci ada nih. Ada di. Nah, kayak selek ke pesu, pesu nah, ada sing oke, ada orang yang aja keto-keto dia. Nah, nah, nah. Tomplok, tomplok. Iraga jani mamarengan dini ada di jagat Lemah Tulis. Ngiring minakadi. Ida Sang Hyang Empu Siwa Ganu. Mai lat, dadapan tangkilan, pang sing cah sauh. Tangkil. Nah. Ratu. Ratu melawan di tiang tangkil. Saya tadi sing kenyat gitu, kemudian.